Ungamudziwe Bwanji wife material. Koditu munthu samakhala 100%. Ndipo tikamanena za wife material sitikutanthauza kunena kuti munthu amene alibe kulakwika kwina kulikonse. Sitikutanthauza kuti munthu amene ali kukongola kwambiri kapena ali ndi ndalama zambiri. Komano tikamanena kuti wife material tikunena munthu amene ali ndi character, chikhalidwe chabwino, komanso pali compatibility, kugwirizana pakati pa mwamuna ndi mkazi, kuti mukuyanjana mwafanana. Komanso tikukamba za long term stability, kuti pakati pano pakhala kukhazikika, pakhala security pakati pa mwamuna ndi mkazi. Ameneyu ndiye wife material. Video imeneyi itsatizana ndi video imene tikambe kuti mungamudziwe bwanji kuti si wife material. Komanso tipanga chimodzimodzi pa mavideo ena awiri. Fuwa mwamunanso naye amakhala husband material. Kuti mungamudziwe bwanji husband material, komanso mungamudziwe bwanji kuti ameneyo si husband material. Ndiye lero tichula zinthu 10 zimene mungathe kumudziwira wife material. Chifukwa ambiri tomangokamba, wife material. It's not easy to be a wife material. Komano ndizotheka wina aliyense atha kukhala ngati wasankha kuti atero. Chinthu choyambirira chimene mungamudziwe kuti munthu ameneyo ndi wife material, strong character and values. Ngati mkazi wanu aliwonena zoona, ngakhale zili zovuta kuti atero, mkazi amene amasunga mawu ake, amasunga zimene iyeyo walonjeza, mkazi amene ali ndi malire, timati moral boundaries, pala akazi ena sakhala ndi malire, komano mkazi uyu ali ndi malire, komanso mkazi amene amapanga chinthu cholondola, ngakhale palibe munthu womuyang'anira, palibepo supervision, komano iyebe still akupanga chinthu cholondola. Mwamuna kulibe, komano iyeyo akudziwa kusamalira katundu wa mwamuna, akudziwa kuzisamalira iyeyo yekha, akutha kuziyikira malire amenewa. Zimenezi zimene mungathe kudziwa zoti mkazi uyu ndi wife material. Komanso mkazi amene amatha kuzilemekeza yekha, chifukwa pala azikazi ena samazilemekeza okha, komanso amatha kulemekeza anthu ena. Ameneyu ndi amene mungamudziwe kuti ndi wife material. Chinthu chimene mungachidziwe chofunikira kwambiri ndichonena kuti kukongolatu kuja kumatha kuzatha nthawi ina yake. Mkazi amaoneka wa mashepi pa nthawi ina yake, komano nthawi ikamapita mashepi aja amatha. Ndiye character, chikhalidwe cha munthu, ndi chimene chimazapanga sustain banja lanulo. So mukamayang'ana muziyang'ana character, osati kungoyang'ana kukongola, chifukwa kukongola kumatha kutha. Chinthu cha namba 2 chimene mungamudziwe kuti amene ndi wife material ndiyo emotional maturity. Mkazi amene mukakangana amapanga handle that conflict popanda kupanga cause drama or samanyoza. Chifukwa pali ena kungosemphana chichewa kumayamba zichi kunyuza kutukwana ndi zina zotero. Mkazi wife material samatukwana ngakhale mutakazi oti mwakangana. Mkazi amene amazindikira udindo wake, amatenga responsibility, akakhala kuti walakwitsa amavomereza kuti ndalakwitsa ndineyo, osati kungofulumiza kupanga blame munthu winayo. Chifukwa palitu azikazi ena amene chimene iwo amachidziwa ndicho kupanga blame munthu wina, samazitenga kuti iwo walakwitsa pa chinthu china chilichonse. Ndiye wife material ndi mkazi amene akazindikira kuti walakwitsa amatenga that responsibility and stop blaming anthu ena. Mkazi amene amadziwa kupepesa, komanso mkazi amene amapanga control mkwiyo wake, komanso ma mood swings. Azimayi ambiri tonkhaliza ma mood izi zimavuta. Mano wife material amapanga control all these mood swings. Komanso mkazi amene sapanga timati play mind games, samapanga create ma manipulations set kuti kupanga chinthu dala kuti aone kuti kodi wina yakuganiza zotani. Those are mind games. Wife material sapanga plays zinthu ngati zimenezi. Chinthu chofunikira kwambiri pa point imeneyi chimene mukuyenera muchidziwe nchonena kuti banjatu limafuna mtendere and not chaos. So ngati mtendere mkaziyo akutha kupasani mtendere, ameneyo ndi ndani? Ndi wife material. Tipite ku chinthu cha number 3, loyalty and trustworthiness. Mkazi amene ali wife material amakhala transparent ndi moyo wake, sakhala ndi zinsinsi zobisa pa foni yake, kaya ndi ma hidden friendships. Chifukwa zinthu ziwiri zonsezi ndi red flag zimene zimachosa ka status kamene kaka mkazi amene ali wife material. Komanso chinthu china nchonena kuti amayankhula maulemu, ngakhale mutakhala zoti inuyo muli absent pamalopo palibepo. Ndi mkazi amene amasunga zinsinsi zako mwamuna. Uli ndi ma flaws ambirimbiri. Mkazi amene amakusungira zinsinsi zako, privacy yako amatha kuyisunga. Ameneyo ndiye wife material. Osati nkhani ukayimvera kwa aneba yokhuzana ndiwe, nkhani ukayimvera kwa azibale ako olo kwa anthu ena adera. Mkazi wife material amakusungira zinsinsi zimene zizi. So iye isura amangoyang'ana attention iya, sali thirsty for other men iya. Chifukwa azikazi ena they look for attention.
banja lawo alibe nalo ntchito komano looking for attention kuchokera kwa anthu ena, komanso amakhala thirsty for other men. Azimuna ina akandione kuti inenso ndine obeba, and yet mkazi yakuchokera mbanja mwake. Imeneyi ndi mbiri imodzi ya mkazi amene si wife material. Chimene tikuyena tichidziwe kwambiri pa point imeneyi ya loyalty and trustworthiness. Trustworthiness ndichonena kuti loyalty is the backbone of marriage. Kukhala okhulupirika, kukhala loyal the backbone yofunikira kwambiri ngodya mbanja lililonse. Tipite ku chinthu cha number 4, respects you. Mkazi ilo amene ali wife material ndiye amakutani, amakulemekeza, amapanga value role yako ngati mwamuna, komanso amapanga value effort yako ngati mwamuna. Amenewa ndi mkazi amene amazindikira kunena kuti amuna amapanga translate respect kuti love. Chifukwa mukamamlemekeza mwamuna wanu, automatically mwamuna wanu amakonda amazitanthauzira kuti ine ndiye mmankonda. Mkazi amene amamuyamikira, amuna anga mmayisetsa wapanga provide for us, cause ndakazi ochepa amene amaona effort imene mwamuna amapanga pa khomo. Ameneyu ndiye mkazi amene samakuderera, samakupanga mock, komanso samapikisana ndi iweyo. Ndi mkazi amene amakumvera iweyo ukamayankhula, komanso ndi mkazi amene amakupanga support. Mkazi ndi support system ya iweyo. Iweyo ukathoda umaitodziwa kuti my wife is there who will support me. Samakuderera kapena kupanga undermine. Tili pa point imeneyi chimene tikuyena tichidziwe kwambiri nchonena kuti chikondi chitha kukhala ngakhale palibe kulemekezana pakati panu, komano banja silingakhale popanda kulemekezana. Tipite ku chinthu cha number 5, supportive and not competitive. Mkazi amene ali wife material amakhala okupanga support osati opikisana nawe. Ameneyu ndi mkazi amene akufuna kumanga nawe tsogolo limodzi osati kukugwesa. Pala akazi ena amene sakufuna amange nawe, iwo cholinga chawo ndi kungokugwesa basi, ndalama kumangospenda anyhow zitepo basi. Komano mkazi uyu ndi amene amadziwa even kuspenda bwino ndalama kuti amange nawe tsogolo limodzi. Ndi mkazi amene amakulimbikisa tsogolo lako. Ndi mkazi amene amayima nawe nthawi zimene zinthu zisakuyenda ndi iweyo. Komanso ndi mkazi amene amasangalala nawe zinthu zikakhala kuti zikuyenda bwino popandapo nsanje na iliyonse. Ndipo tili pa point chimene tikuyena tichidziwe kwambiri chonena kuti umoyowu olobanja tizalandira mayeso osiyanasiyana. Komano pa nthawi imene munthu uli m'mayesoyo, chimene umafunikira ukhale ndi partner amene ali teammate. Osati ongofuna advantages, angokuonongera thukuta lako, angokuonongera mphamvu zako, komano mkazi who will be there to support you. Chinthu cha number 6, family oriented mindset. Mkazi amene ali wife material ndi amene ali ndi family oriented, maganizo ake ali family oriented, amene amasamala za nyumba, kuonesa kuti pa nyumba pali mtendere, pali stability, kubweretsa stability pa nyumba, amene amapanga treat ana mwachikondi komanso mwachisoni. Mkazi amene amapanga value long term commitment over short term. Ena amangoyang'ana za tsiku limenelo, komano wife material amayang'ana za mawa, za mkucha, kuti kodi ziganizo zimene tupanga lero zizatipanga impact bwanji kutsogolo kumene ife tikupita. Ndi mkazi amene amamvesesa kupanga sacrifice zinthu zina kuti zinthu zina ziteke, kudya masamba, kulolera kutelo kuti mukwanitse kumanga nyumba, mukwanitse kutumiza ana ku sukulu. Pomwe mkazi amene sali wife material amangoyang'ana short term, timangodya masamba, ndifuna tizidya nyama, mugule galimoto, and yet muzozo kuti zimene zibwere zikupanga jeopardize future yanu imene mwayikonza. So tili pa point imene chinthu chimene chili chofunikira kwambiri chonena kuti banja kuti likhalepo limafunika nonse mulimangire limodzi, osangoti romance chabe is not enough, komano kuyang'ana kuti kodi tsogolo lathu azibanja lizakhala bwanji strong kutsogolo. Chinthu cha number 7, good communication. Wife material amadziwa tu kuyankhula modeka, amene amapanga express ma needs ake clearly, zimene akufuna iyeyo amazinena poyera iweyo ndikudziwa. Ndi mkazi amene samangokhala chete, palena amangokwiya zina zake, silent treatment, ena amamupyeza mwamuna, ena amampanga manipulate. Uyuyu si wife material. Komanso ndi mkazi amene ali willing to listen, not just to talk. Palito azimayena kwa iwo amangofuna kungoyankhula, komano wife material amamvanso zimene akunena mwamuna wake, amuna anga mukuti bwanji. Tili pa point imene chinthu chofunikira kwambiri chimene tikuyena tichidziwe chonena kuti mavuto banja ali inevitable, sitingapewe. Komano communication banja ndiyomwe imakapanga determine ngati banjalo likapange survive kapena ayi. Chinthu cha number 8 chimene mungadziwira amene ndi wife material, financial and lifestyle responsibility. Mkazi amene sali osasamala ndi ndalama. Pala akazi ena amakhala so reckless. Mkazi amene suti amakhala ndi phuma, ndalama zikakhala kuti zaoneka m'maso mwake, amamvesesa kuti kodi ma needs ndi chani nanga ma wants ndi chani.
so amapanga prioritize zinthu zomwe zili ma needs, tidye, tikhale ndi nyumba yabwino, tikhale ndi zovala. Si mkazi amene amangoyang'ana zinthu chabe ma luxuries yayi. So mkazi amene amadziwa kusiyanisa pakati pa ma needs ma wants, amene ndi wife material. Komanso ndi mkazi amene samangopanga expect luxury without effort. Fabala akazi ena amangofuna zabwino komano osayikirapo effort ina iliyonse yayi. Amene wamakhala zodabwisa kwambiri and amene was wife material. So amene ndi mkazi amene atha kupanga manage nyumba yake mwamzeru. Chimene tikuyena tichidziwe point imene chionera kuti financial stress destroys many marriages. Pankhani za chuma izizi tikayamba tikakhala kuti sitinazipange plan bwinobwino, sitinakonzekere bwinobwino, mabanja ambiri amaonongeka kudzera pamenepa. Chinthu cha namba 9, kindness and compassion. Wife material to amakhala wachisoni, amakhala amene ali wodekha, oleza mtima. Andi mukathe kumuona mkazi amene ipoona amene amapangira treat maweta, mukapita ku restaurant amapanga treat bwanji kumeneko, makilina nyumba mwanu amapanga treat bwanji, mamaid anthu antchito. So nkhaza kwambiri kwa anthu ngati amene wa mukaziona kwa zimene zomwe iyeyo, anthu alendo kaya ndi ana, even zinyama zimene amazipangira treat, you can tell kuti mkazi uyu ndi nkhalamo kapena ndi mkazi wachisoni. Komanso mmene amapangira treat even banja la kwawo amalipanga treat bwanji. Chimene tikuyena tichidziwe point imene yofunikira kwambiri nchionera kuti chisoni kwa anthu ena chimapanga so predict kindness to a spouse. Kuti kodi mkazi wanuyo naye swazakhala wachisoni chotani kwa inuyo. Chinthu cha namba 10 chomwe chili chomalizira chimene mungamudziwire wife material, consistency. Kukhala consistent. Ichichi ndicho chofunikira kwambiri munthu amene ali chimodzimodzi, whether private or public. Fatu pale anthu ena kwa mu private life yawo amakhala munthu wina, mu public life amakhala so munthu wina. So wife material amakhala consistent ndi chimodzimodzi. Ndi munthu wabwino ukunso ni munthu wabwino. Osati mkazi amene amangokhala sweet today and cold tomorrow. Pali ena lero mucheza bwinobwino mawa asintha. Iwenso kumadabwa zoti zimene zizikhala bwanji. Imene isi quality yabwino ya wife material. Ndanthu amene amakhala ndi stable behavior over time. Ngakhale nthawi idutse bwanji khalidwe lawo labwino sili masintha. Chinthu chimene tikuyena tichidziwe kwambiri, consistency is equal to reliability. Munthu kukhala consistent osasintha-sintha zimadzesa kuti akhale munthu wodaliridwa kwambiri. Chilungamo chomalizira pankhani imene chonena kuti wife material ameneka akhale mkazi amene akudzesa mtendere kwa mwamuna, amulemekeza mwamuna, amakhala okhulupirika kwa mwamuna, komanso ndinu oyanjana, pali kuyanjana kugwirizana, komanso you are sharing my values. Komano wife material sukuti ndi amene ali ndi maonekedwe abwino yekha ayi, sukuti ndiye mkazi wongodziwa kuphika kokha ayi, sukuti ndi mkazi amene ali social media popularity yokha ayi, komano ali zinthu zimene ndazitchula poyambirirazo. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.